Angailut viewers le subscriber ho nahiuvin, chutah le leiset kol ning le um ngailut umtah ka nam mite ho jouse. Tuni khonung video khat nasem u hitin, amasan tobang phat phaipi uva video vel a sem thei kit dinga eikoi u. Chutah le nangho toh damsel a kimuto kit thei kit dinga damna phat pha eipeh a eisempa Hungjing Pathen thangvah uvin, chutah le ka ngailut nau le ka janau Sangpenpen Min's Kuki Zalengam Vlog a konin salam kahin bol kit e. Tuni kho hin video chomkhat sem u hitin, tulai tah a viral mama jing, tulai tah a nasatah a media lah kahepoi, FB lah kahepoi, WhatsApp status lah kahepoi, viral mama jing khat na chungchang hi chomkhat nasei u hitin, ahethem lou tampi um uvin. Ahethem lou ho dinga hi lungdon na thei mong chu ahi nai. Tulai hi khantou dungjuiya thil jong ajat jat hung pot ahitan. Hichu ipi ham tile GPay chungchang hin, GPay a, GPay galut na hile, pocket money kiti khat aum intin. Hiche hi tulai tah mihem tampi lungthim sunga boina aumin. Ipi le hiche video hi apat na pat na achaina chan gei ana ve cheh dingin ngailut tah in kitem kit uve. Hijeh chun hiche pocket money kiti khu GPay nalut na hile hiche pocket money khu namu ding ahi, left side a. Aning lang khat a khu namu ding. Hiche tulai tah in mihem tampi lungthim sunga boina aumin, lung-otna, lungsaina tampi aumin na. Ahivangin sopite ho, lungdon na ding le lungkham na ding imacha umlou ahi. Ajeh chu tulai hi hetna lhahsam jeh ti ding ham, ahiloule chih val jeh ti ding ham, thip val jeh ti ding ham khat hin media hi aman dan ahe gam tapouvin. Hijeh a hi media hi themkhat iman khel a hile, nang seh seh hilou, nang le kei seh seh boina hilou, mi jouse ahethem lou ho dinga boina sangtah isodoh thei hijeh hin media hi thusei dan, chutah le media man dan jong themkhat hejep u hite. Hiche pocket money hi aboina ding imacha umlou ahi sopite ho. Lung jong alungkham hih uvin lang, lung jong ana lungdong hih uvin. Ajeh chu hiche pocket money kisem hi, aumdan khat na chu nasopi nu nanao, na insung mi koi tobang ham khat bank account neilou aum a, chutah le na GPay aman nom a hile, hiche hi GPay nasopi nu nanao ho khat dinga GPay man thei dinga set up bol thei na hin na. Hijeh a hi status ham, chutah le FB lah ham khat na jat jat na hung thang leuvin. Hijeh a hi ei le ei kilhem ji pou tin. Hijeh a hi nangin media chang khat nasei khel a hile, mi tampi atoh kha, mi tampi lunggim lungdong a nalha ji hin na. Hijeh a hi, hiche nasopi khat in na GPay account aman theina dinga chu, hiche hi pocket money kiti khu set up bolna thei dinga hung kitahdoh maimai hin na, nabol thei hi, set up bol thei hi tia hi hung kitahdoh maimai hin. Hiche hijeh chun aboi ding imacha umlou ahi sopite ho. Hijeh a hi hoitah a monitor jong nabol thei hin, hoitah a nasopi na insung mi nu nanao khat natahsan mi ahipou le set up nabolpeh a, lhakhat na hi 15K per month na. 15K per month jong hi limit nasempeh thei hin. Limit nasempeh thei a namansah thei hi tina ahin, hijeh a hi lungdon na ding imacha umpoi, scam jong hilou hi. Scam jong hi naisai lou. Vel ijat in ejong le chun na account a sum jong kikat dih lou ding, mang dih lou ding ahi. Hijeh a ana lungdong pou hitin, ana lungkham pou hitin, chutah le media lah hin themkhat thu hi imu uva hung pot teng le, themkhat khol thuh jep u hitin, themkhat khol sao jep u hitin, media lah mo thethang pai pai pou hitin. Hijeh hin thil khat ibol khel a hile, nang le kei seh hilou, isopi insung mi, chutah le loi pai tampi hi atoh kha, insung atoh kha hijeh hin media man dan themkhat them u hite. Ahijongle, kei jong lekha them kahipoi, jongle kahet kham kham a chu, hiche hi scam ahipon, imacha boina umpoi. Vel ijat mi jongle chun na account a balance nanei jat kikat lou beh ding, angai ngai hi ding ahi ti chu tulai mi tamtah boina hijeh a chu video chomcha kahin sem hintin. Koi tobang ahethem lou, chutah le ahechen nailou vang le phatecha hiche video hi apat na apat na achaina chan gei nave leu chun naboinau, nalungkham nau ho jouse chu solve nabolpeh thei ahi ti chu achaina kahin seidoh nom hintin. Video patna patna chan gei. Thanom tah le ngailutna neitah in viewer jouse chunga Min's Kuki Zalen Gamlang a kon kipa thu kahin seiyin. Koi tabang hiche video, toh le hiche channel, Min's Kuki Zalen Gam Vlog channel kiti subscribe bol nailou hijongle, ngailutna neitah a like, share, subscribe na bolpeh cheh diuvin jong ngailut temna kinei kit in. Hiche video hi pha nasah hile ngailutna neitah a najaona group khat le ni beh a share na bolpeh lang, toh le hetthem lou khat le ni beh in hetthemna anei tei ding ahi ti hi nang le kei jal a mi khat in phatchomna anei tei ding ahi ti hi kinepnau lenpen khat ahi jeh hin, kisupport to cheh utin, hoi hen lang ho hijongle kisupport to hi nang le kei a dinga khantouna ahi. Mi khat i support chu nanga dinga manna ahipon, mi khat naseiset chun chu nanga dinga manna ahin, naseiset pa dinga manna ahipoi. Hijeh hin khat le khat kisupport to hi damna ahi ti hi sumil pou hite. Tuni kho dinga video isemna chan chung hintin, aban video phat le damsel a kimuto kit thei diuvin Pathen in nang mun cheh a damna phat pha pe tahen o. Guys, thanks for watching my video. See you in the next video.